Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паян студи хӑни Афган вӑрҫинче суранланнисен Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев. Геннадий Петрович, сывлӑх сунатӑп. Ыркун. Эпӗ те ыйтса пӗлесшӗн, сирӗн ҫак уйрӑм 2004-мӗш ҫултах йӗркеленнӗ, 14 ҫул ӗнтӗ унтанпа иртнӗ. Мӗн тӗллевпе ӑна йӗркеленӗ-ха, каласа пар-ха ҫакна. Пӑртак тӳрлетесшӗн, 14 ҫул эп тепӗр председателе тӗрӗс пулать, 2002-мӗш ҫулта эпир йӗркелесе янӑ. Ну, ун хыҫҫӑн те 2004-мӗш ҫулта эп председатель пулса тӑнӑ. Ҫав хушӑра ӗнтӗ мӗншӗн пуҫтарӑннӑ те Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче вӑл 91-мӗш ҫултанах Афган вӑрҫинчен пӗтнӗ хыҫҫӑн ҫав Афганистан вӑрҫинче суранланнӑ ачасен хӑйӗн ыйтусене сӳтсе явмашкӑн, ыйтусене вӑрҫӑ хыҫҫӑн тытӑннӑ ыйтусене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пулӑшу енчен ҫав Пӗтӗм Раҫҫейри шайӗнче туса хунӑ организацине. Унтан пасӑр чылай ӗҫ тунӑ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра вара мӗнле ӗҫсем туса пыратӑр? Ну, эпир халь мӗн енчен ӗҫлетпӗр ӗнтӗ? Медико-социаллӑ енчен пулӑшу памашкӑн, патриотика енчен вӑрҫӑра вилнӗ хамӑр ачасене манса каймалла ан пултӑр тесе мероприятисем тӑватпӑр. Ну, тата ӗнтӗ спортла пропаганда, здоровый образ жизни тепӗр инвалидам, ветеранам здоровый образ жизни ҫав проектсене ялан пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Халь паянхи куна эпир халь ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр тепӗр проектпа, халь ӗнтӗ чун-чӗререн хӑюлӑх енчен социаллӑ патриотика марафон палӑртса хунӑ. Шупашкарта виҫӗ районта ӗнтӗ халь пулса пырать. Халь вырсарникун. Мӗнле районсенче-ха вӗсем? Ленин районӗнче, Шупашкарта ӗнтӗ вырсарникун туса ирттертӗмӗр. Ӗнер Шупашкар Калинин районӗнче ирттертӗмӗр. Мӗн каласшӑн? Ӑнланатпӑр, эпир тӗрӗс ҫулӗнче тӑратпӑр, мӗншӗн тесен ҫав марафона хутшӑнакансем хутшӑннӑ пирӗн те питӗ савӑнтарчӗҫ. Халь тата эпир анчах инвалидси, вӑрҫӑ инвалидсен организацийӗнче ҫеҫ мар, тата пирӗнпе хутшӑнчӗҫ. Халь социаллӑ пулӑшу паракан министерство сӗнӗвӗпе эпир халь пӗрле тӑтӑшах ӗҫлетпӗр. Тата ытти инвалид организацисем те хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри инвалид обществи Маргарита Павловна Кузьминых, халь ӗнтӗ Шупашкарти социаллӑ центр тепӗр Федорова Рената Вениаминовна ертсе пырать ертӳҫи. Тата Феникс ушкӑнӗ Ҫӗн Шупашкартан инвалидсен организацийӗ хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем, ветерансем, вӗсен семйи, семйисемпех пырса ҫав спортпа патриотикӑллӑ марафона хутшӑнни пире питӗ савӑнтарчӗ. Ҫак мероприяти вӑхӑтӗнче мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр эсир вара? Ҫав спорт енчен тӗрлӗ адаптированные виды спорта тепӗр ҫав колясочниксене валли тата ытти суранланнӑ инвалидсене лайӑх вот ҫав ачасем спортпа хӑтланма пултарни ҫавӑн пек снарядсем пур. Вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе те ӗнтӗ ытларах ӗҫлетӗр. Новус, шаффлбол тата чӗлхе те хушса хума пулать. Ҫак шӑпах ӗнтӗ сӑнӳкерчӗкре те ӗнтӗ ҫак марафона хутшӑннӑ ҫынсем, ҫапла ведь? Тата, тата, ҫапла. Пурте интересно хутшӑнаҫҫӗ. Унта ӗнтӗ халь дартс та пур, темле тӗрлӗ инвалидсене валли. Суранланман ҫыннисем те хутшӑнаҫҫӗ, ачи-пӑчисемпех пынӑ, питӗ интереслӗ. Никам Ҫак проект вӑл сирӗн пӗрремӗш ҫул кӑна иртмест, ҫапла ведь? Пӗрремӗш, анчах пӗрремӗш раз ӗнтӗ эпир уна тӗл пултӑмӑр, ҫавӑнпа 13-мӗш ҫулта, 2013 ҫулта Пӗтӗм Раҫҫей организаци пирӗн вӑрҫӑ инвалидсен Раҫҫей организацийӗн те тӗслӗх кӑтартрӗ пире. Мускав, Чулхула, Шупашкар, Хусан, Саратов, Волгоград 70 ҫул. Ҫитне Сталинград, Сталинградская битва тепӗр 70 ҫул тултарни, да. Питӗ лайӑх иртсе кайрӗ Шупашкарта пире кӑтартрӗҫ те мӗнле халь вот питӗ хӑватлӑ пулса тухрӗ. Марш колясочников тепӗр. Вӗсенченех тӗслӗх илме шутларӗ эппин эсир. Колясочниксем кӑтартрӗҫ. Кунта мӗн паллӑ ӗнтӗ, мероприятие мар, пирӗн тӗллев ҫынсене обществӑна кӑтартмалла. Пирӗн хушӑра ҫав пек суранлӑ тата ну хуйхӑллӑ пӗтӗм инвалидсем пур-ҫке, производство травмированный тепӗр, ачаран инвалидсем пур. Пирӗн общество пӗлмелле юнашар ҫав пек ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, вӗсене пирӗн ӗмӗле калас. Иртсе каймалла мар, манмалла мар. Чиновниксем майсене тупмалла, ҫавсене пулӑшмашкӑн. Эсир тӗрлӗ проект пуҫаратӑр, тем те туса ирттеретӗр, темле ӗҫ те. Ҫакӑн пек чухне ӗнтӗ мӗнле йывӑрлӑхсемпе сирӗн тӗл пулма тивет? Йывӑрлӑхсем вӗсем яланах пулнӑ, пур пулаҫҫӗ. Ну, вот ҫав йывӑрлӑхсене пӗрле иртсе кайни вӑл самай ӗнтӗ вӑл кирлӗ япали. Вырӑсла каласан, умение составить контакт с чиновником. Эпир уже был япаласене иртсе кайнӑ, паянхи куна ҫав умение создавать с чиновником контакт пирӗн уже пур. Эсир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр эппин. Тата. Вот ҫав пулӑшса пырать, между эпир ҫав пуҫарнӑ япаласем пурне те кирлӗ. Енчен те эпир ун пек пултаратпӑр, ҫавӑнпа чиновниксем пире алӑ тӑсса параҫҫӗ, май пур ҫине пулӑшаҫҫӗ. Малашнехи тӗллевсем сирӗн мӗнлерех? Малашнехи тӗллевсем вот халь паянхи куна савӑнтарать ҫав Чӑваш Енче, Шупашкарта пулса пыракан самантсем ӗнтӗ халь пурте кӗтеҫҫӗ ӗнтӗ 1 сентябрьте. Паллах ӗнтӗ ашшӗ-амӑшсем шкула ярасшӑн вӑл уяв. Ну, пирӗн Шупашкарта ӗнтӗ ҫав кадет корпусне уҫнӑ япала пурне те савӑнтарать. Мӗншӗн Пурте ӑна чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ, эпир хамӑр та ҫутатсах тӑратпӑр, ӑна кашни кӑларӑмрах пӗлтерсе тӑратпӑр. Эпир те ветерансем ӗнтӗ халь унта савӑнатпӑр ӗнтӗ. Да, мӗншӗн тесен чӑвашсем ведь-ха яланах мӗнле калас, ҫӗршыва сыхланӑ майсемпе ҫарта та хӗсметре тӑнӑ ҫине служить тунӑ ҫине ачасем питӗ чӑвашсене юратаҫҫӗ. Мӗншӗн пирӗн йӑлав питӗ лайӑх йӑлан ҫӗршыва сыхламалла. Салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекен ҫамрӑксене эсир мӗн суннӑ пулӑттӑр? Мӗн сунасшӑн ӗнтӗ? Паллах ӗнтӗ, хӑйсене хӑйсем пурнӑҫра малашне мӗнле хӑй ҫар ҫынни шӑпине суйласа илнӗ пулсан маттур пулмашкӑн хатӗрленмелле, вӑй-хал, сывлӑх, ҫарта служить тунӑшне сывлӑх кирлӗ пулать. Сызрань пирӗн пӗтӗм ҫӗр чӑмӑртӗнченех вертолетсем хатӗрлеҫҫӗ. 36 38 ҫӗршыв хатӗрлеҫҫӗ хӑйсен вертолетсене. Ҫавӑнпа та питӗ паллӑ ҫар училищи вӑл вертолетсене хатӗрлекенскер. Ҫавӑнта экскурсине кайса ҫамрӑксем кураҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан ачасене ӗнтӗ пуҫтарса ӗнтӗ эсир илсе каятӑр. Сывлӑх пирки калаҫма тытӑнтӑм. Вот тӗслӗхрен 13-мӗш ҫулта 36 ача пирӗн хатӗрлеме абитуриент пулма хатӗрленнӗскерсене 36 ҫын, ведь-ха вӑл Чӑваш патшалӑх университетне кайни кунта кай та, экзаменне пар та, кӗни кӗмени вӑл мар. Ашшӗ-амӑш хатӗрленмелле ывӑла ҫар мӗне шӑпине суйламашкӑн. Ывӑлӗ ҫамрӑк ача хӑйӗн хатӗр пулнине хӑйне каламалла. Вот ҫав пеккине 36 ача хатӗрлерӗмӗр. Ашшӗ-амӑшӗ янипе кӑна мар, хӑйӗн те ҫав пек ҫамрӑкӑн хӑйӗн ҫав шухӑшлӑ пулмалла, чун-чӗрепе. Тӗслӗхрен, 15-мӗш ҫулта 36-ран ултӑ ачи ҫеҫ кӗме май пулчӗ. Ыттисене 30, ну, тӗслӗхрен, 30 ачине ҫав сывлӑх комиссийӗ суйласа илмарӗ. Вӑл мӗн калать, ҫамрӑксем пӑртак ҫав сывлӑх пирки шутламалла. Хавшакрах ӗнтӗ сывлӑх енчен. Хавшакрах. Вот ҫавӑнпа та. Ҫавӑнпа ӗнтӗ сывлӑха ҫирӗплетме ачаранах пуҫламалла. Ман сӗнӳ, эпир ҫамрӑк чухне урамра турниксем тӑваттӑмӑрччӗ, штангӑсем тӑваттӑмӑрччӗ, хальхи ача ҫамрӑксене тоже сӗнесшӗн. Компьютерпа ӗҫлемелле, вот. Ну, сахалтарах лармалла унта. Ҫавӑнпа та шанатпӑр ҫав кузница кадров тепӗр пирӗн ҫав кадет корпусӗ кузница кадров пулмашкӑн Шупашкарта, Чӑваш Енче ҫавӑн пек питӗ хӑватлӑ. учреждени. Ҫамрӑксене хатӗрлекенни вӑл патшалӑхшӑн та питӗ паллӑ япала. Эпир ӗнтӗ хамӑр та ҫавӑн пекех шутлатпӑр, шанатпӑр, кӗтетпӗр уҫӑласса, чӑтӑмсӑр пурте. Тавах, Геннадий Петрович, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Эпир те сире ыррине ҫеҫ сунатпӑр, малашнехи тӗллевсене хӑюллӑн пурнӑҫласа пыма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Сире те хирӗҫле каласшӑн, вот ҫавӑн пек эсир яланах айкра тӑмастӑр, ҫавӑн пек паллӑ мероприятисем пулнисене яланах эсир асӑрхаттӑр, ҫынсене каласа паратӑр, вӑл питӗ паллӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.